Kase ensemo ya South Mugirango kubwatekana nogosira kwa Elkana Ongesa uyu ringe mu bwatani kigima nabo uri kwegerera na Gware nabo yo kabiru mugavana we county ya Kisumu Mheshimiwa James Elvis Omarba Ongwae ni gabero yo bwangwega wesokia na gutuma engora ya beni kigima uchiase ya mate ya Elkana anena mona sokumosiria omo nyankongo kigima kurasoro ngorwa gusi asebo igateba nga Elkana ni garinge gati y'abanyankongo besoge kwegerera mangana ringete ebintu bitwetane na sorongorwa gusina bega mangana ringete rigena liegware. How will I know that in a moment this will change so quickly and become something else? I lost my wife. My dear wife passed on the 26th of October 2021. She was suffering from cancer. Abantu baminto ba Kisii County mwensi ase mwabeta more especially baliba South Mugirango ncheno mugavana oino omukoro James Omarba Ongwae nko irali bageria bene komorero musani ono monene omwana ominto nyagosira Elkana Ongesa orengo mubachi bwegwara omonene ninde na mayanda amange aso okomosiria a celebrated hero ogerire gusi yeito ya manyekanire globally tengora yane ya bene eikere isi immediate family abasani abairi n'aba bachi bonsi bamwabo musani ono Ongesa abantu baminto nyagosira Ongesa niga arengo mubachi bwegware egiata nambe yemo omanyekane tense yonsi esiyaika ase kenyamurero bakomuruka buna world renowned stone sculpture abagusi baminto twasiririe omunyankongo monene oyegasi yayengiya yobobachi yamanyekane tense yonsi esiyaika mwinyore buna nyagosira ni nero obachi tenyamunchera ase kenyamurero bakoroka buna bird of peace eyo etandasira ase geita kia UNESCO headquarters asense ya France Paris kuri umwaka 1990 mpaka bono nawere naboigo akabacha chinyoni chigotenga yaani dancing birds echichibekira ase embassy ya America alia Nairobi chinyoni echio ne sign yomogoko omorembe na okobwaterana okuyagwe chinse chionsi komenta nayo egasi yaye nere displayed ase chinse mwao ase chinse buna Texas ime ya America na Coca-Cola Olympics Museum abantu baminto omwaka 2014 nigo na asirete mono nyagosira musani ono Ongesa head of state commendation mpaka inkamuira Marekani for Smithsonian Folklife Festival amona members ba county assembly ya Kisii na barobwo tokagende somoyego yo orenge bwengencho mono tokaira agachikworokia igoro buna abagusi bakobacha egware boigo inkamukonya koroberia African Stone Talk Symposium aiga Kisii University asomo chioito ogusi yabareta mu ababachi koruchinse chia isiko na balia bense yaito ya Kenya elio gosanga na gosemania igoro yegazi ya stone carving ntomanye tobu ya bwegware yaito na amagenderero lige na lyaito lya toletera egagusi mono South Mugirango etaoni ya Tabaka ase okoiywa pole sana abantu baminto Nyasaye tigaba obolemu engakieye tokomorera omunyankongo ito abantu baminto ba South Mugirango abantu baminto batabaka oyo igano omonto omonene omonto bwechisemi omonto osomete omonto omayete stone carving tigaga Nyasaye amoko akonye familia yaye nere sagenda na Nyasaye mbuya mono Nyasaye abasese mwensi esimwaika